kaisa light nugwi ani jiyang bwkha muktwi kwlaikha. Tamni himole chini angphai chwng ba ani chwng tini nini ani kokthai chini Tiprasa ba chini Tiprasa ba chini Kokborok kokthai Roman script bo borok salai chwng joto salai tongo. A sanmani bisingtwi tini borokno borok hai student bwrwi cheraino tini bujana nangkha, tokjana nangkha, twi sarjakha, gas rijakha. Abo sanni bagwi nini ani thinangni bagwi, future ni bagwi. Kintu tini tamo wngkha chwng nukha aboni bagwi a sanma bagwi se borok tini abo khe bujana nango. Abono ang sana muchungo, tini ang nokni bwskango jotono sana muchungo. Chwng tabuk nukha jekono office adalot jotono English bai mang cholio. Facebook wngthu, WhatsApp wngthu, mobile thango English bai. Koijon Bangla bai chwng sinai tongma, jotono English, chini English Roman script bai swio. Ang tei kaisa kok sana muchungo ang abono nai naidi jara tabuk chini o tamnai BJP IPFT hapango tongwi. Je MLA wngthu, minister wngthu, borokni bwsa ki English medium rok pori na Bangla medium pori abo nainai di. Ang sana muchungkha abono, borok jodi bongni bwsano English medium o pori tongkha khe, ang jodi khomota wngkha, ang khe borokno a school ni tikhlai rwkha kamo. Chini Tiprasa rok chwng kwrwi wngkhe chwng khe Bangla porinani. Borok khai tini rang puisa gwnang hinwi English o porinani. Abo kintu wngwi manya. Borok jodi chini Roman script no jodi borok support khaiya wngkhe bongni bwsa bwtwi no bo English medium o ta pori thung no ang khai. Borok bo Bangla medium ma porinai. Chwng chini bwrwi rok kwrwi rok khe tamo chwng rang puisa kwrwi bagwi Bangla medium ma porio. Tangwi mole rang puisa kwrwini bagwi. Rang puisa tongkhai se chwng English medium o pori mano. Tini borok hwnkhe rang puisa tongo, MLA minister wngo hwnwi borok khe bongni bwsa bwtwi ba buphaino jotono English medium pori tongo. Aboni bagwi ang sana muchungo hwnkhe jodi chini BJP ba IPFT ni jara leader tongnai ba MLA minister tongnai bongni bwsa bwtwi jodi English medium o pori tongkhe borokno bo tini chwng a English medium ni hoite ongkhorwi rina nangnai. Chini borok kwrwi jerega poro borok aro ma porinai. Borok tangwi himale borok tangwi chini Tiprasa dopharok je santani je English script ba Roman script je sanmani, borok khe tangwi abono accept khaiya ba, borok khe Bangla no se sanlaio. Abono ang sana muchungo takhuk rok bokhorok chwng phaidi, chwng pal khe naisingwi chini o choba o, chini thinangni bagwi, nini ani bagwi, jotoni bagwi no chwng tini chini o Roman script wngthu ba chini manthai sokthai wngthu, chwng thansa khai chwng samung khlaina nangnai. Abono ang norokno example kaisa nai, chwng nainai di. Chwng yasi kaisa bai chwng je manwino khaimaya, pasa yasi bai a manwino khaimano. Yak bai romkha khe chwng tisai mannai. Yasi kaisa bai je manwino tisai mano, pasta yasi bai teibo kwbang tisai mannai. Abo bagwi ang sana muchung mango, chwng phaidi thinango, chwng pal baksa, phan baksa khai kha thansa khai chini o choba o chwng logi rilai.